Bosch marka bir matkap var arkadaşlar. Bu matkabın kafası dönmüyor. Bu matkabın kafası dönmüyor arkadaşlar. Şimdi açıp bakacağız. Neyi var neyi yok. Göreceğiz arkadaşlar. Matkap. Eşim, dostum, tanıdıklarım işi. Şuradaki mekanizma sıkışmış arkadaşlar. Bu sökeceğiz şimdi. Temizliğini yapacağız. Kömürleri sağlam. Sıkıntı yok kömürlerde. Şuradaki rundan büyük ihtimal kaynamış. Zorlan çıkıyor arkadaşlar. Sıvı gres alalım. Arkadaşlar ben 556'yı kullanıyorum. Gayet iş görüyor. Evet, bunları yağlıyoruz. Bunları bir zımpara yapalım.
Gres sürüyoruz arkadaşlar. Bunu sabitleyelim arkadaşlar. Bunlarımızı da yağladık zaten. Kömürlerimiz iyi durumda. Sargının da kablolarını takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi matkabımız artık dönüyor. Evet arkadaşlar, matkabımızı kapatalım. Grisimizi de sürelim. Evet arkadaşlar, 500 wattlık Bosch PSB 500 matkabımız şu anda dönüyor. Rulmanları biraz ses yapıyor ama rulmanları bir dahaki sefer değiştiririz artık. En azından matkabın kafası artık dönüyor. Sıkışıktı bu. Gördüğünüz gibi onu hallettik. Şimdi elektrik verelim, bakalım çalışacak mı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, matkabımız çalışıyor. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Bir başka teknoloji videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.